svo ótrúlega flókið líffæri, heilin og mænan og tengingarnar að við eigum bara svo erfitt með að átta okkur á því, nákvæmlega tengingum, virkni, það misjafn milli einstaklinga, hvernig að mismunandi kerfi virka og það er alltaf að koma upp nýjir ferlar í taugakerfinu sem er átta sig og ný boðefni, nýjar prótein eða eggjahvítuefni sem að þau tala á milli frumundar og við erum bara alltaf að uppgöta nýtt á hverjum, líka á hverjum degi og það kannski gerir þetta bara ennþá flóknara við að framlega stundir en þetta er gríðarlega flókið kerfi, taugakerfi og það er raun enginn sem skilur það. Já, það er margt vitað um orsakir þessara sjúkdóma og það eru mismunandi, eins og flogaveiki getur verið mjög mismunandi orsaki fyrir því, bæði fæðingagallar, áunnar vandamál og æxli. En stundum finnst ekki skýringin á því, varandi hina sjúkdóman og alla þessar hrörnunarsjúkdóma í taugakerfinu er að vitað það, en ekki allt. Og vandamál eru oft að finna leiði til þess að til meðferðar eða lækningar. Þannig að fyrsta skrefið er alltaf að skilja sjúkdómana áður maður getur farið að í huga meðferð. En það er mjög mismunandi orsaki fyrir mismunandi, þetta eru mjög mikil fjöldi af sjúkdómum sem að hrjá taugakerfið. Skýring hefur fundist hjá mörgum en ekki fullkomlega og hjá sumum veit maður ekki hvað veldur því. Þeir eru greindir með fyrst og fremst það sem við köllum einkenna mynd. Þeir hafa ákveðnar einkenna birtingu, maður fær ákveðna einkenni við sjúkdóminn og það getur mismunandi einkenni, svo raðast þessi einkenni saman, getur margvísli einkenni sem maður þarf að raða saman og svo er það myndrannsóknir, það sem að taugakerfið mynda með mismunandi hátt. Svo geta verið blóðprufur, það geta verið sýnarannsóknir og mænuvökva eða heilalínrit. Taugaleiðinni rannsóknir, þannig að þetta er svo risastórt púsluspil oft þegar maður er að einkenna eða greina einstakling. Það raða þessu saman og púsla saman þá til að maður sér heildarmyndun og getur gefið einstaklingum greininguna. Þetta er svona stór fjölskylda og það getur verið mismunandi einkenni með mismunandi sjúkdómum sem að ráðast ákveðnar frumur eða frumugerðir eða tengingar. Og leiðum við skiljum taugakerfi betur að þá erum við búin að átta okkur á truflunum og þannig að þá tengjast þessi sjúkdómar þannig að þó að það við mismunandi nöfn og leiðum við skiljum hlutina betur að þá er auðveldar að reyna að vinna að lækningu eða meðferð þannig að það er alveg klárt að það skiptir máli að fyrir hver einasta sjúkdóm myndi ég segja að hjálp kemur frá öðrum sjúkdómi sem er unnin upp eða fengi skýring á. Það eru rannsóknir í gangi á hafaverið og erfðarannsóknir, það eru rannsóknir á sér íslenskum taugasjúkdómum sem hafa farið fram hér á Íslandi og það er líka á tilraunadýrum rannsóknir sem er í gangi á hafaverið og þannig að við erum líka að vinna rannsóknum hérna á Íslandi. Ég og flestir sem að vinna við þetta erum samfærir það að lækning þetta er náttúrulega margir sjúkdómar við einhverjum af þeim og mænuska verður einhver tíma. Hvenær sem það verður vitum við ekki. En því meira afl, meiri bara ástundu sem er lögð í rannsóknir og fá skilning og reyna að átta sig á þessum sjúkdómum því finnum við lækningu því að leiðu að dregst að þá dregst líka að finnist lækningi við þessu. Það er rödd hversu eins skipti máli, rödd okkar í heiminum og rödd okkar Íslendingar ekkit læri heldur en raddir annar í heiminum og það er komið svo bón eiginlega frá Sameinuðu þjóðunum að raddir þegna heimsins komi fram og við leggjum okkar fram og samþykkjum þetta eða reynum að stuðla því að þá er það þeirra bón og við vonum að það verður hlustað á okkar raddir því að við skiptum máli, það er ekki bara
að stjórnmálamenn, því að við erum okkar raddir sem að þurfa að heyrast. Það hlusta allir á Sameinuðu þjóðirnar og átak eða þróunamarkmið sem að myndi þá ná til allra þjóða heimsins, þar sem allir myndu leggjast á eitt, að það getur ekki leitt annað en til árangurs og framþróunar. Og það er það sem að það er oft vandamáli, að þetta eru svona smáskamta hluti sem er að gerast, þannig að það krefst oft miklu stærri átaks til þess að vinna erfiðum hlutum. Og þar er ákveðið þróun að komið fram þetta þróunamarkmið og það verði samþykkt að þá myndi það leiða til þess að fleiri myndu leggjast á eitt og bara samtaka máttum við gera það verkum að við kemumst nær okkar takmarki að finna lækningu við hinum ýmsu taugasjúkdómum.